papá! ¡Es la mejor día de mi vida! ¡Gracias! ¿Cree usted que va a ganar la carrera de hoy? Quiero decirle que sí, señorita, pero eso solo Dios lo sabe. Como dijo un gran hombre, que el mejor gane. Hola amiguitos queridos, bienvenidos a mi canal de juguetes El Osito Rojo. Hoy nos vamos de viaje con Rayo McQueen y su hijo Rayito. Vamos a ver a dónde van. ¡Feliz cumpleaños, Raito! ¡Ay, papá! ¡Muchísimas gracias! ¡El mejor regalo de cumpleaños! ¡Nos vamos de viaje a las carreras! ¡Qué guay! ¡Eres el mejor, papá! Pero ¿cómo convenciste a mi mamá que me deje ir contigo a las carreras? Tengo mis tácticas, hijo. Le di el credit card y se fue de compras con tu hermana Salita. Papá, ya quiero llegar. ¿Falta mucho? Ay, hijo, hay que ser paciente en la vida. Ok. ¿Pero falta mucho? No, Rayito, ya estamos cerca. Ay, la juventud de hoy. ¡Wow! ¡Papá! ¡Eso es increíble! ¡Mira cuántas coches de carreras! ¡Toda la prensa está aquí! ¡Dios mío! A ver qué dicen. ¿Cómo se siente ser uno de los participantes de la más importante carrera del año? Me siento muy bien, gracias por la pregunta. Ser uno de los mejores parece un sueño. ¿Cree usted que va a ganar la carrera de hoy? Quiero decirle que sí, señorita, pero eso solo Dios lo sabe. Como dijo un gran hombre, que el mejor gane. Le deseamos la mejor de las suertes, señor. ¡Ay, papá! ¡Es la mejor día de mi vida! ¡Gracias! Señoras y señores, bienvenidos a las más importantes carreras del año. Vamos a empezar. Mucha suerte a los participantes. ¡Qué velocidad! ¡Carlo Veloso gana esta primera vuelta! ¡Felicidades! Y el ganador de la segunda vuelta es Francesco Bernoulli. ¡Felicidades! ¡Ay, papá! ¡Este es mi favorito! ¡Yujujú! Espérate, hijo. Vamos a ver quién gana la última. Y el ganador de esta carrera es Carlo Veloso. ¡Felicidades! ¡Ay, papá! ¡Qué emoción! ¡Qué alegría! ¡Qué padre! ¡Ay, papá! Pero hijo, dijiste que el otro es tu preferido. ¡Ay, no importa quién ganó, papá! ¡Estoy feliz de estar aquí! Bueno chicos, muchísimas gracias por mirar este video. Si les gustó, inscríbanse a mi canal El Osito Rojo para ver más videos con tus juguetes favoritos. ¡Hasta el próximo!